Дзӕуджыхъӕуы Ног азы бӕрӕгбон агъоммӕ схорзӕхджын кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы ветеранты. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загътой нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан. Бирӕ азты дӕргъы ӕнтыстджынӕй кӕй фӕкуыстой ӕмӕ сӕ цард медицинӕйӕн кӕй снывонд кодтой, уый тыххӕй сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, арфӕйы фыстӕджытӕ, дидинджытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Мадзалы уазджыты хсӕн уыдысты нӕ республикӕйы медицинон уагдӕтты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Кадджын уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Уыимӕ ма сын равдыстой документалон киноныв 2008 азы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы куысты хатдзӕгты тыххӕй. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕнӕм, абон бамбӕрстам, цӕмӕй не сгуыхт дохтыртӕн арфӕ ракӕнӕм. Уыцы дохтыртӕ афтӕ зӕгъынимӕ сӕ цард дӕр ӕмӕ сӕ уд дӕр радтой рынчынты архайынылдзинадыл. Ӕмӕ сын бузныг стӕм, ӕмӕ сын бузныг зӕгъӕм. Радтой сын арфӕйы фыстджытӕ, стӕй дидинджытӕ. Ӕмӕ сын иу хатт ма зӕгъын, стыр бузныг сын стӕм. Ног азы фӕдыл ӕрбамбырд стӕм ӕмӕ сын ног аз ног хӕстӕ куыд ӕрхӕсса ӕмӕ дзӕбӕхӕн низӕй бирӕ азты амондджын куы цӕрой, сӕ бинонтимӕ Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ сын арфӕ кӕнӕм.